Nangapha sibulise nkosi, ootata bonke be-leadership, ootata bonke, oomama, ubhuti nosisi, youth, ama-teenagers no-Sunday school, sibulise egameni elihle likaYesu Kristu Nkosi yethu, amen. Bathandekayo, ngiyamthanda uJesu, inkosi nomsindisi wobomi bami. Ngomusa wakhe ukugcina saphila, family ekhaya isaphila, bathandekayo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho. Asamkeleke abazalwane abangenza ukuthi basijoyina on ground for the first time today. Kade besijoyina online, bashintsha manje, but no, they want to come on ground. Cishe ngathi siyi-mini convention namhlanje. Ngisho ukuthi region ayiphelele. Haleluya. Siyabonga kakhulu, siyanamukela abathandekayo. Siyabonga kakhulu ukunibona. Igama lenkosi malibongwe. Asizame ke bathandekayo ukuthi siqhubeke siye phambili. Indaba yethu inde kakhulu, sikhuluma ngoyena muntu omkhulu esinikezwe yena. Namhlanje ngicela siqale sifunde incwadi Acts chapter number 5. Izenzo zabapostile, amabhayibheli abhalwa kanjalo. Abafundi ke balo bese bethi bona izenzo zikaMoya oNgcwele ngabapostoli. Sizafunda verse number 3 no verse number 4. Acts chapter number 5. Ke kaloku indoda Acts 5 verse 3 and 4. Wathi ke uPetros, "Hananiya, kungani na ukuba uSathana azalise inhliziyo yakho ukuba umxolise uMoya oyiNgcwele, ushintshe kulo ixabiso lomhlaba?" Verse 4. Oko ubekuhleli ubungahleli kuwe na? Kanjalo uthengisiwe, ubungekhona egunyeni lakho. Yini na ukuba uyibeke le nto enhliziyweni yakho? Akuxoke kubantu, uxoke kuThixo. Sibhala amehlo sibonga senkosi. Izidalwa. Ukulibonga igama lakho, siyabonga Baba uthungcwele nangezwi lakho elifunda phakathi kwethu. Yenzela ubuhle begama likaJesu Kristu Nkosi yethu. Amen. uNkulunkulu angathi angasisiza ya ngoba isikhathi afuna ukusifaka kusona isikhathi lapho esizohlala naye khona isikhathi esingebalwe ngewashi. Manje-ke sibuye sisabe ukunenzisa izinto eningakayijwayele, eningakayiqheli, sibuye soyike, because as I'm singing there are angels that are forming a circle Oh, Jesus. above us. So we ingoma because I'm waiting for this circle of angels to complete. And kusithandazile sathi siyacela Nkosi namhlanje Oh, Jesus. usinikeze the step of approval. Amen. Jesus. Nathi sesihambe sakhohlwa ukuthi singabakabani. Oh, Jesus. Nathi Nkosi ungesikhumbuze ukuthi singabakho, senzele into esizokhumbula ngayo ukuthi asisesibo thina baleli hlabathi. Ngibonga igama likaJesu. Yeah, sometimes we khona izinto kufanele siyi-experience. There are things that you need to experience. Kwenye inkathi masidumisa sihlabelela kufuna siqala siyithi sicabangile ukuthi sizohlabelela iphi ingoma, sidlule emcabangweni singene kumoya. The moment we tap in the spirits, then angels come join us. They sing together with us. Bese ngiqalile nje ukuzwa amaphimbo azo and kufuna ke kwesinye isikhathi siyeke nje kuze kufike nalezi ezithwala ipresence yakhe Oh, Jesus. so that the Son can get a chance yokusuka esihlalweni azojoyina abafowabo nodadewabo, Oh, Jesus. ahlabelele kanye nabo, Amen. ngoba as long as ehlezi izingelosi zihlabelela kuye, kanti nawe uyafuna ukuhlabelela kuyise owamvusa ethubeni. So the church must get to that level where they worship in song until Jesus joined them. It's in the scripture. It's in the scripture. Mawufunda incwadi yamaHebheru chapter 2, uthi, "I will sing a new song in the midst of my brothers." That's Christ making a promise to his Father. So okay. But sizofika lapho, ningasabi, siyaya lapho. Yeah. No, sizofika lapho. Sizofika lapho sihlale lapho endlini khona benkosi njengoba kulwesibili lwesithathu, sibuyele emakhaya ngomsombuluko kube ngazuthi sihlale ngo-2 hours. Oh, Jesus. Kungagxothwa umuntu emsebenzini. Ekhaya lakho. Siseduze. Kulama riches wethu abekelwe, esiwabekelwe nganeno kwethuna. Sifuna singayi emkhathini sihlangabeza inkosi singakangeni kuwo. Ngibonga igama lenkosi. Asizame, bathandeka, ukuqhubeka le ndawo lana. Angiqondile ukukhuluma ngesenzo sika-Ananias benoSafira, lesi sokuthi bathi keep the portion of the proceeds zomhlaba wabo. No, it's okay. No, abavamise ukurobha uNkulunkulu ngomnikelo abarelax. Angiziki ukuzokhuluma ngalokho, so abakhululeke nje. Nayi into engiyibambile, ngifuna sibone pha kuverse 3, uthi Peter, "Yini, Ananias, uvumela uSathana agcwalisa azalise inhliziyo yakho, and then you lie to the Holy Spirit?" Verse 4, usethi ke, the very last phrase, uthi, "You have not lied to men but to God." Now, what Peter is doing here, useyaqala akukudala iPentecost eyenzekile lapho, it's just a couple of years down the line. Kodwa engathi isiyaqala iyangena into ebandleni yokuthi abantu bakhohlwe ukuthi uMoya oNgcwele ungubani. Ngoba nakhe ehleli kubo, ehleli phakathi kwabo, abanye sebeyamqhela, and ekumqheleni kwabo they are now reducing him to the level of man. Njengoba ethi uPeter in the first line ka verse 3, uthi, "You lied to the Holy Spirit." Mayiseyiqeda le ndaba yakhe yokuxoka kwakho, siyamkhumbuza ukuthi, "Remember, this is not just a man you have lied to, but it is God." Because ibisikhona ingozi yokuthi abazalwane bafune uMoya oNgcwele ukumlinganisa nabo. Now Peter is saying, "Remember, Holy Spirit is God." Indlela afika ngayo ngemini yePentecost, abanye bacabanga ukuthi, angithi kuthiwa kwezwakala isandi esikhulu ngathi somoya omkhulu, ne? There are even abazalwane namanje abasacinga ngokuthi uMoya oNgcwele is a sound. Yeah, people don't think that the Holy Spirit is sound. When we make a joyful noise lapha, umsindo ube mkhulu, whether or worship, whether okulila, whether owenza nhlobo zemsindo esiyenza, there are people who think that this noise is the Holy Spirit, ngoba on the day afika ngalo, a noise was heard. And there are people who think that the Holy Spirit is fire. Ngoba on the day of Pentecost, the tongues of fire were seen. Bacinga ukuthi ke those tongues of fire is the Holy Spirit. Kukhona abacinga ukuthi uMoya oNgcwele zii-tongues. Ngoba ngala mina adla ngayo, wathi mayise. Then lithi iBhayibheli, so khona abacabanga ukuthi iy'limi lezi is the Holy Spirit, kangangokuthi bathi xa enkonzweni ize yavalwa, kwahlukana, kungazange kuthethe muntu ngelimi, abayisho lento yokuthi uThixo benathi. They don't say that. No, they don't. Mzukwane kwathethwa ngeyilimi, wesike mase ihunyushiwe, kuthiwa uThixo ubehamba phansi ngeenyawo. Yabona? And sikwenza lokhu singanaki ukuthi lapha umoya wengqondo yethu siyawa, siya backslide. Sifuna ukwehlisa uMoya oNgcwele, simlinganise nembonakalo yokusebenza kwakhe. Akasiyo imisebenzi yakhe, unguThixo. Umsebenzi wakhe lo esiwubonayo lesuzwayo, umsebenzi wezandla zakhe. Awukwazi ukubiza umuntu owakhe le thawula bese uthi lowo muntu uyile thawula. So ke sicinga okokubana uMoya oNgcwele nje simehlise, simbiza ngazo zonke izinto eziyi-tight, ngamanye amagama eziyi-symbol, nayo yenzelwe amehlo ethu enyama, ngoba amehlo ethu enyama la angamboniyo, bese kuba nezinto ke ezisimbol ukuze umuntu ongamboni ngamehlo enyama abone ke, mayibona lama symbols, abone ukuthi okay, kusho ukuthi there is God the Holy Spirit and he is at work. But lezo zinto akhetha ukuziveza ngazo, ukuzibonakalisa ngazo, zona azisiye yena, unguThixo. Lokhu kokuthi kuthiwa ungumoya, kanti nathi the air, we call it umoya, it does not make ukuthi ke the air and the Holy Spirit are one and the same thing. Uzwa abazalwane sebethetha i-language yokuthi umoya uyavunguza, bamvunguzisa uMoya oNgcwele, kuthiwa uMoya oNgcwele uyavunguza. No, it's air, it's wind that moves like that. And njengoba u-air, angithi there is air la endlini, but asimboni. NoMoya oNgcwele ukhona, but asimboni. But akusho ukuthi uMoya oNgcwele akabonakali. Bazalwane, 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 asifundeni kahle umbhalo. La mavesi eBhayibhelini akhuluma ngo-invisible God. The invisibility of God okhulunywa ngayo akuthethwa ukuthi-ke ufana ne-air, because God is visible. You can see God, but mawusumbona kufanele usizakale, kuvuleka amehlo kamoya. And then bese uyambona ke. Nangu uJohn ubhale incwadi ye Revelation. Ubonile izinto ezingabonwa. Wayibona waze wayibhala. There was it, yeah, I think it was last year around February. I think now it was my first experience to see God the Holy Spirit. No. We are in a prayer camp. So kuyathandazwa ke nje, there's nothing happening there. Bazalwane bafastile. Kuyathandazwa. And when we pray, it was Friday. Masithandaza si after the sharing the word of God, siyathandaza. Then I see there's a person, angazi ngoba awekho amagama okuyichaza leyo. Spiritual but visible in my eyes. Uphethe ama robes. They are white, but they are not physical, they are spiritual. But I can see this man distributing the robes. Uhamba ngerobe, ufika la, ufika amnikeze, mayemnika lona uyayembatha adlule. And I'm asking, ubani lona osinikeza ama-robes? And then the answer was spoken to my ear, but you have just seen the Holy Spirit. Okay. I'm not saying this to impress anybody. But what I'm trying to say, there's a point that I'm driving at. Ukuthi umoya ongcwele, the fact that ubizwa ngomoya, singacabangi ukuthi ufana ne-air. Umoya ongcwele unguNkulunkulu, unesiqu. Njengoba noNkulunkulu enesiqu nje, nondodana enesiqu, nomoya ongcwele unesiqu. Because he is God. And ayikho into ebuhlungu njengokuthi silahlekelwe uNkulunkulu bukamoya ongcwele. Oyena uJesu ibandla alishiye naye. Nathi wasishiye ezandleni zakhe. Uma ke sesilibala ke ukuthi uNkulunkulu, umoya ongcwele unguNkulunkulu. The thing is, sizawufanisa, simehlise, simlinganise nazo zonke izinto lezi eziveza ubukhona bakhe. Emva kwalokho sizoyeka ukumnikeza lento kuthiwa yi-reverence, godly reverence, inhlonipho nokumesaba akudeserve njengoNkulunkulu, just like uAnanias benoSafira. They had forgotten ukuthi uNkulunkulu uMoya oNgcwele is God. Bacabanga ukuthi naye uwumuntu nje, ulingana nabapostoli. Uma bevala abapostoli bebarobha, nomoya ongcwele bazomrobha together with the apostles, because in their mind sebemehlisile, bamlinganisa nabantu, kanti umoya ongcwele unguNkulunkulu, unazo zonke izimpawu zobuNkulunkulu. Mawufunda incwadi yamaHebheru, chapter number 9 verse 14, ukhulunywa lapha ngokuthiwa he is eternal. You get into ethi the Holy Spirit is eternal. Manje setholile ofundayo, ngangifundela nje quickly, nami ngizofunda manje ngikuthola lapha. In Hebrews chapter 9 14. Verse 14. Yes. Lobeka phi na ukugqithisela lona igazi likaKristu owazisondeza ngomoya ongunaphakade engenasiphako kuye uThixo. Thank you. Athi yabona ukuthi umoya ongcwele kuthiwa umoya onjani? Ongunaphakade. He is eternal. So unawo wonke ama attributes of eternity. Because he is God. Our God is eternal. So is Holy Spirit because He is God, He is eternal. Again, the Holy Spirit is omnipresence. Mawufunda incwadi yama Psalm 139 uverse 7 to 10 mhlawumbe ngizoyithola kuqala mina noma ngiyithola ngiyayifunda ningaphatheki kabi. Uthi verse 7 Psalm 139 Where shall I go from your spirit? Or where shall I flee from your presence? If I ascend to heaven, you are there. If I make my bed in Sheol, you are there. I take the wings of the morning and dwell in the uttermost parts of the sea, and even there your hand shall lead me. Yabona? Uthe uvule ngokuthi konje mangisuka kumoya wakho ngingasuka kuye ngiyephi? Ngoba noma phi lapho ngiya khona ukhona. He is present everywhere just like God is. And his omnipresence does not necessarily mean that he covers the earth like the air. No. Ukwehlisa isivinini engihamba ngaso ngoba ngiyazi ukuthi umoya ongcwele oyena nkulunkulu ongachazwayo and oyena nkulunkulu ke omisinterpreted. Yeah. God, Holy Spirit is God. He's eternal. He's omnipresent. And also he's all-knowing, omniscient. Mawufunda u-1 Corinthians chapter 2 uverse 10 and 11 unolwazi oludivine, ulwazi olu-eternal, ulwazi lobuNkulunkulu. 1 Corinthians chapter 2 mawufunda uverse 10 laphana kuthiwa these things God has revealed to us through the Spirit, for the Spirit searches everything, even the depths of God. He has all the knowledge. And they not just natural knowledge but also divine knowledge. Lithi iBhayibheli ukwazi konke okobuNkulunkulu, uyakwazi ukusesha akuthole nalokho okujulileyo kukaNkulunkulu uyakwazi. Jesus had said to abafundi bakhe bekusekuningi engifuna ukukutshela ukunazisa khona but ningekuthwale manje. The problem was a capacity. But you don't have the capacity ukuthi ngigalele yonke into ubaba anginike yona ukuba ngiyigalele kimi. Usethi ke ngizohamba, mangihamba mina omunye onjengami uzokwehla. Akazufana ke nami yena, mina ngihlale phakathi kwenu. Uthi ke yena uzoba phakathi kini abe naphakathi kwenu. Hey, nasoke sinami singulahla. Uzoba phakathi kwenu, among you, and abe phakathi kini angene. uJesu ekhuluma kubafundi bakhe ubengakwazi yena ukungena kubona. Bengaphandle abathinte nabo bamthinte kodwa engakwazi ukungena. Wasethi so ngizothi mangihamba mina kuzoza ozongena ngaphakathi kwenu ngoba inkinga yenu ingaphakathi lenu alinayo icapacity yokuthi ngigalele zonke izinto zobuNkulunkulu ekufanele zihlale ngaphakathi kwenu. Kodwa ke kuza ke the one who will enable you to increase the capacity. Now how does the Holy Spirit increases the capacity? Uthi uyakuniholela kuyo yonke inyaniso. He leads you unto all truth, not truths. Lowa all akuyena u-all othi combine many, u-all okhuluma ngokuphelela kwento, u-all ka-complete. Oh, Jesus. Not u-all ka-everything. Angazi noma siyasizwa lesi statement sikaJesu ukuthi by God design he wanted us ukuthi sibe ne knowledge about all truth. Mhlawumbe ngelinye ilanga kufanele ke sikhulume ngokuthi uyini umuntu. Hayi. Hey, Jesus. Ngelinye sikhuluma ukuthi uyini umuntu. Now, wena sikho lapho, sikhuluma ngoMoya oNgcwele. But uthi ke, this is how the Holy Spirit increases the capacity in you. He leads you into the truth. In other words, ukwenza kube nengxenye yeqiniso ofinyelela kulo. Angithi the truth is the knowledge that has been confirmed to stand and unchangeable. Iqiniso is knowledge that has been tested. Ukuthi this knowledge now will stand for all times. It can no longer change. Angithi knowledge ya evolve. Mayisa kwi process of evolve ayikakabi iqiniso, ngoba uzothi lokhu kusasa, namhlanje, kusasa evolve ibe okunye. But truth is that knowledge that has reached immaturity. It can no longer change what it is now. Uthi ke uJesu ke, he will lead you to that truth. So knowledge is light and ignorance is darkness. Mayethi uJesu, I can't put zonke izinto ngigalele, ingoba the capacity of a man by God's design, it can accommodate all truth. But like umhlaba kaGenesis 1 verse 2, there is in the spirit of a man a large area covered with darkness. And before God will bring up izinto emhlabeni, he had to remove the darkness Oh, Jesus. ukuze kuvele ispace sokuthi ke akhiphe zonke izinto afuna ukuyikhipha. Ingakho the first thing ayikhuluma nomhlaba wathi, "Let there be light." So God the Holy Spirit uzohlala phakathi kwenu. When he leads you to the truth, he is saying into your inner man, "Let there be light," opening the space ukuthi ahambe ayokwenza lento esiyifunda kumaKorinte, ayolanda izinto zikaNkulunkulu nezijulileyo, ayilanda kuye, azoyigalela lapha kuwo. But ukuthi uya kangaka eyolanda kudepend ukuthi ithini irate yakho yokuvula ispace. Oh, Jesus. And how you increase the space, you take serious i-matter ye-ignorance. Because if you think that knowledge is expensive, try ignorance. You will pay and don't get results. Oh, Jesus. Sincede, Nkosi. Hey. Ignorance is a bottomless pit. Iyahlupha i-ignorance ngoba i-ignorance i-darkness. And i-darkness is a condition where light is absent. And unfortunately, in darkness, when the light is absent, darkness becomes visible. Yabona njengoba sekumnyama. Phandle, do you know ukuthi le darkness ebilapha phandle ayizange iye ndawo? Ibilokhu ikhona the whole day, but into eyenza ukuthi ingabonakali ukuthi kusuke kwaphakama ilanga. So I'm saying, uma i-light inyamalala, i-darkness become visible. Nasendlini kaNkulunkulu siyabuka nje, sithule, sithandaze, yeah, kodwa i-darkness ukuyibone nje ikhayisa nalapho. Hey. Kodwa i-darkness Hey. Florence ize ya. Of the kingdom, ngoba uSathane is the king of darkness, is the economy of the kingdom in darkness, and there is no kingdom without rules and regulations. Uma abazalwane ebandleni singekho isikhathi sokufundiswa kwezwi, ngoba izwi kaNkulunkulu liwukhanya obuziwa ubumnyama kubaleke, uma lingafundiswa izwi, abazalwane bagcinwa behleze ebumnyameni, and wherever darkness is, the king of darkness rules there. Ingakho uJesu aze athi there is a deliverance engadinge kubekwa zandla. Hey. Idinga wena wazi iqiniso. Oh Jesus. Yeah. It's not every time fanele sibizwe iline lapha yokubekwa kwezandla for deliverance. Elinye ilanga funa sihlale phansi, kukhulunywe iqiniso. Ziyeke izinganekwane ney'thethe Oh Jesus. amasiko akwantu. Ukhulunywe leli qiniso lalencwadi. Nakho kukhanya okufiwa kumnyama kubaleka. Bonke abantwana abangabantwana bokukhanya bayakuthanda lokhu kukhanya. Hey Jesus. Babi nakho. Amen. Abasho ukuthi inkonzo iyabhora. Hey Jesus. Uma sizoyivula zingakhalanga lezi, kodwa ikhanye le. Oh Jesus. Amen. So uma ngeke uyi-increase ngezwi capacity, yavula lapho, yavula lapho, bese ke ezikhula ke, ikhula ke, bese lokho egalela kalande nezinye izinto. Yabona, I'm one person othi osathi, Nkosi Jesu, ake ume kancane ubuye yini? Hey. Nkosi, no, ngiyabona manje kunezinto eziningi esingakafinyeleli kuzo. And ukuhamba kwethu singafinyelelanga lezi zinto, siza kumhlupha uYesu kumbuso wakhe weminyaka eyinkulungwane. Ngoba there he will no longer be teaching us, but he is expecting to govern with us. Amen. So i-teaching and development funa yenzeke lapha sisesemzimbeni. Manje mangifunda ama-scriptures, ngibuka mina, ngibuka abazalwane, ibandla esiko esiyilo, ngithi, "Hayi Nkosi Jesu, ake ume kancane, awume kancane, awudeleye kancane, ake usinike noma umzuzwana. Kukhona la esingakafiki khona." So God, the Holy Spirit, is omniscient. He is also a creator and a giver of life. Amen. Mawufunda uJob chapter 33 verse 4, the one who is speaking there, one of the friends of Job, is revealing this truth. Job 33 verse 4. No, Romans 8 verse 11. Mhlawumbe omunye abevula uRomans 8 verse 11. Mina ngizovula uJob 33 verse 4. Uthi, "The Spirit of God has made me, and the breath of the Almighty gives me life." Lo who made sikhulume ngawo on Monday, uBara. Which is something only God can make, not anybody else. But he says, the Spirit of God has made me. Mawuyofunda uRomans 8 verse 11. Khona besevulile asifundele. Ukuba ke umoya walowo wamvusayo uYesu kwabafileyo umi ngaphakathi kwenu, yena owamvusayo uKristu kwabafileyo uyakuyenza iphile nemizimba yenu enokufa ngaye umoya wakhe omiyo ngaphakathi kwenu. Angithi yambona uMoya oNgcwele kuthiwa nangenikeza ukuphila entweni efayo noma efileyo nangeyiphilisa. Because he is God. Those are the attributes of God. Izinto lezo zobuNkulunkulu ongazithola uNkulunkulu yena yedwa. He is also involved kwi-regeneration and renewal. Mawufunda incwadi kaTitus chapter 3 verse 5. I'm sure siyijwayele ke leyo. Chapter 3 verse 5 wakhona. Kungengamisebenzi esebulungiseni esayenzayo thina, kungokwenceba yakhe wasisindisa ngenhlambululo yokuzalwa ngokutsha nangokuhlaziya omoya oyingcwele. Yabona? I-new birth yethu lena yenziwa umoya ongcwele. He's a facilitator of our new birth, of our regeneration. Xa esithi Paul, uma ke umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. I-renewal lapho, the recreation of a new creature yenziwa umoya ongcwele. NanguPaul ekhuluma lapho ukuthi it's the work of the Holy Spirit who does that. The moment wena uthi ukholwa ngenhliziyo yakho ukuthi uYesu wafa esiphambanweni ngenxa yezono zakho, umvuma ngomlomo ukuthi uyinkosi, the moment you do that, then the Holy Spirit instantly recreates a new person. And we must know, bathandekayo, ukuthi uThixo unguThixo odala izinto ezintsha. Akarepairish ezindala, akarenovate, uyarecreate. Ngensindiso we are recreated, we are not renovated. Akakhi uThixo esakhiweni esidala. Uzathi ukuthi Paul, bheka, konke okudala kudlulile, ukuthi konke. Oh, Jesus. When Jesus was teaching that concept, he used indaba yokuphetsha an old garment. Well, you can't cut a piece of cloth from a new garment and patch the old one. He is teaching ukuthi uzeleni la, akazile ukuzophesha ireligion yethu. Yo. Yo, Jesus. Because I want you that they were expecting that the Messiah is going to fix Judaism. Now Jesus is saying, no, I'm not here to fix Judaism, but I'm here to bring a new thing. Ngoba uma ngizofixa le ndala, inkinga ukuthi le piece entsha ehlangene nendala, what normally happens ukuthi le endala yona iya ngokuya ithi wear out more and the new piece become useless. Kodwa lapho umuntu othatha iwine entsha ayigalele kwimvaba endala. New wine requires a new wine skin. Oh, Jesus. Xa ejika amanzi emshadweni waseKhana abe yiwayini, akasebenzisanga imvaba ebesiphethe iwayini ephelile. Oh, Jesus. Kaloku iyaphela iwayini, but ayiphelanga imvaba. The wine skin ran empty, so they were there. But when he wanted to make a new wine, he did not say, fill the empty wine skin with water. He could have done that. There was nothing stopping him from doing that. But he wanted to make a statement. Ngoba wayithola enza i-miracle outside time. And then was it Wayesethi-ke ngoba uyayenza le miracle outside his time, he's going to make a statement to these people ukuthi don't think that I'm here to catch or to revive i-Judaism. Hey, Jesus. Yo. Enye yezinto esivalele amandla kaThixo singawaboni zigeneration ethi uThixo akagalele in our own wine skin. Sifuna ukuzwa nazo iy'thethe zakowethu. Yo, Jesus. Sizothi uThixo akahlengahlengise zona. He doesn't do that. Oh, Shalamak. Oh, Jesus. Oh, hallelujah. He creates a new thing. Oh, Jesus. He makes everything new. Oh, Jesus. Uma kukhulunywa ngokuguqula kwesimo sethu, Romans chapter 2, kuthiwa yenziwe ibe ntsha ingqondo yethu. It's an alignment. Because ingqondo yethu lena inama-files empilo yethu endala. Oh, Jesus. So kuthiwa guqulo, kahle kahle kuthiwa akwenziwe i-deletion la. Let the old files be deleted. Amen. Ku-upload the new file ukuze ku-alignwe kulo muntu akwazi uku-aligna nento entsha abizelwe kuyo nokusha aseyikho, the newness that you are. You are not the same. Oh, Jesus. Khishiwe kwabakibo nasey'thethweni zabo. Oh, Jesus. Ukhishiwe, kumele uphume, kunqanyulwe i-umbilical. Hey, Jesus. Kungabi khona nto ehlanganisa ney'thethe zabo wena. Amen. For you are a new creation now, created in Christ Jesus in the form and the likeness of God. You now respond to the living God. Uzizwi lakhe. Izwi lakhe line final say over your life. Amen. All other words that used to have a final say in your life, they seize that right. Oh, Jesus. They lose that right. Because you are no longer what they used to command. Yo. Eden is born, nizenibonwa amadimoni ninangayiboni. Oh, Uthi Jesus. ngoba Yo, Jesus. Yo, Jesus. Awu yini amadimoni anazi kangcono? Nina ninganazi. Anizazi nina. Amadimoni anazi. Ayakwazi ukuthi noma ungahamba wedwa ebusuku. Kuvutha amalanga bomlilo. Oh, Jesus. Ramasa. Ayazi nakwakho. Oh, Jesus. Umyalo ngumlilo. Amen. Umnyango uvulwa yi-ignorance yakho. Oh, Jesus, Jesus. Jesus. Kumele ngabe uyalala, wena ulala uyoyika. Yo. Don't you know ukuthi ungalala ngoseli ulondoloza u-Israyeli? Amen. Oh, Jesus. Awuzazi ubani. UThixo akahlekisanga ubuwena obudala, udala intentsha. Amen. Jesus. Izindaba ezisha. Amen. Oh, Jesus. Ezisha. Usathane namadimoni bayavevezela babebona wena ngoba babona isidaba esisha. Oh, And iproblem ngalesi sidaba sifana noThixo omkhulu. Oh, Jesus. Jesus. Now, this is a very important business efanele ibe khona enkonzweni. The business of this word. Of this book. Ku-Acts chapter 6 kuvela ingxaki eJerusalem. Babikela abapostoli. Uthi uPeter, no siyayizwa le ngxaki yenu serious. Kodwa mayifake esikalini uthi no. Ngeke kulunge ukuthi thina sithi abandon. Sishiye siyeke the ministry of the word and the ministry of prayer. Bese sihlale etafuleni sisothi indaba yamaJuda akhuluma isiGreki aserobheka kwi-daily lokhuza distribution of food. Khethani nina phakathi kwenu abantu and i-qualification labantu abazokhethwa, number one, top priority, ababe bagcwele umoya. Oh, Jesus. Ngoba in this kingdom of God is the kingdom of the spirit. God is spirit, and all those who worship him must worship him in spirit and in truth. Oh, Jesus. Distribute ukudla. Oh, Jesus. Amen. Indoda egcwele umoya Oh, yeah. Oh, Jesus. kaNkulunkulu. Amen. Oh, Jesus. Ngoba ufuna inga-impact, ingalethi igrosa kuphela, funa mayilethi igrosa kwamakhulu ifike ishiye uNkulunkulu kwamadoda. Oh, Jesus. Bekuze idikoni ukuthi leli dikoni lizaliswe umoya kaNkulunkulu, lithi sesendleleni lisaya, umoya kaNkulunkulu okulo abelitshela ayixoxe yonke indaba yakwamakhulu. Oh, Jesus. Yakwamakhulu nakhu la ivale khona. Kahle kahle befanele ngabe akekho kwilist yabantu abondliwayo, ngoba yena ingcebo yakhe ezulwini inkulu, imlindile, but there is this gate evaliwe, and utshela idimoni ukuthi how he is going to open that gate. Akashiye igrosa. Oh, Jesus. Avule amasango. Amen. Oh, Jesus. Umakhulu ubhalela i-leadership ukuthi ningabe nisaletha. Oh, Jesus. Ningabe nisaletha, instead yizani nizothatha lapha kwami niyonika abanye. Oh, Jesus. Yo. Because ukudla bekuyiswe indoda egcwele umoya. La madoda akhethwa, kwakhethwa oStefan. Do you know what Stephen did? UStephen ukufa kwakhe woke up the church, because the church was beginning to fall asleep and slumber in Jerusalem. Sebe comforted ngama miracles, signs and wonders enzeke eJerusalem. Sebekhohliwe ukuthi uYesu bethe nizawuqala eJerusalem, emva kwalokho ndidlulile eJudea. Bahlala eJerusalem until a deacon full of the Holy Ghost was challenged the authorities of the religion of the time. Oh, Jesus. Bathi uma bembulala baqala ibandla lanyakaziswa, kanti lokhu umnyakazo webandla sokushintsha ibandla lihambe nje. Funa sifane nebandla lantezenzo, singavumi kube nebhizinisi esuffocate prayer nezwi la. No, singakuvumi lokho. No, singakuvumi nebandla lingavumi ukwenziswa into ecompromise izwi, noma sekuvuka ama-leader engasalisi ibandla ezwini nasemthandazweni, lireme lithi no boba, no boba. Sase siba busy kangaka kodwa izwi alikho, saba busy kangaka umthandazo ungekho, ngoba le ndlu esikuyo imi ngalama-pillars, nifuna idluwele phezu kwethu. Ngithetha ukuthi abantwana bethu esibazala bangabe besayifica le nto, ngoba when we compromise the word and prayer, the next generation will not find what we have. Oh, Jesus. So bengikhuluma ngokuthi uMoya oNgcwele he is God. No, bazalwane, singamehlisi, simlinganise nababa. Akayena u-it, ungu-he. Asisho ukuthi umoya wona, that's the air, but sithi umoya yena. Funa singathuli nje umzalwane lokho ethi umoya wona. Uma ungenayo i-grace of correction, hamba uyithandazela uzosiza umzalwane. But abane-grace of correction, khona abantu abakwazi ukucorrect umuntu angalimali. Khona abangenayo i-grace of correction ngoba kwabona basadinga ukucorrect, bathi bayacorrecta balimaze. But funa simncenge ngoba angithi akasimnikezanga ithuba leklasi ukuze angene eklasini afunde ukuthi uNkulunkulu ngubani nanokuthi kusetshenziswa yiphi language lapha embusweni kaNkulunkulu, izinto zimiswa kanjani. Singamyeka ahambe isikhathi eside athi alokhu ethi umoya wona, uzogcina zani ingane la endlini nazo ezithi umoya wona. And iyahlupha-ke into ephuma ngolimi ngoba olimini kunamandla okuphila nokufa. Singayiyeki nje into isijwayeleke, silungise nje kahle ukuze kungene kucace kubazalwane ukuthi uNkulunkulu uMoya oNgcwele okanye uMoya oNgcwele unguNkulunkulu. UNkulunkulu esebandleni, uNkulunkulu esekumzalwane. Loba unoMoya oNgcwele nje kuhlezi uNkulunkulu lapho. Kuhlezi uNkulunkulu ophelele, uphelele kaNkulunkulu kukuwe. So that one is very important. Ukuze ubone ke ukuthi uma ungcwele unguNkulunkulu, ngeke sawafika lawo, sengizowasho nje ukuze siqonde. He has a mind. Lapha ku-First Corinthians 2:12, 2 verse 10 and 11, kuthiwa he knows the mind of God, he knows even the deep things of God. KuRomans 8:27 kuthiwa yena owazi ingqondo kaMoya uyakuzwa lokho kushiwo uMoya when he groans, when he intercedes on our behalf on groanings that cannot be uttered. And those groanings that cannot be uttered are not tongues, are groanings. Groanings and tongues are two different things. Because tongues you can utter. But groanings, they have no utterance. Sometimes umsindo wakhona usoft but amandla okuphusha makhulu. While the noise is soft. Umuntu uma egroana uthi Lo angamsho umemeze noma umsholo phansi. But kuyaphusha lapha from the inner man ngoba umuntu kamoya uhlala lapha kwibheli. That's why your spirit man is. Mayethi uJesu esiswini sakho kuyogobhoza imfula yamanzi, it's because le ndawo sibiza ngesisu is a location of your spirit man. Hey. And le ndawo lena indawo esondelene nesibeletho. Yo. So that's why when the Holy Spirit, kuthiwa ufakaza nomoya wethu, uhlala lapha emoyeni wethu. Makhuluma ngamanzi, angithi yakhumbula uJesu washo wathi by that uJohn uyabhala manje, he spoke of the Holy Spirit who was going to be given, eh? By talking about the rivers of water that will flow in one's belly. And why kuthiwa i-river? Remember, you go to Revelation. Uyathola chapter 1 and the next chapters. Uthi John, izwi engalizwa likhuluma, ukukhuluma kwalo, the sound of the voice sounded like a sound of many waters. So he was not hearing many waters, he was hearing the sound of the Son of God, the sound of his voice, but in the ears. Of John. Mayifuna ukucomparisha ukuthi le voice isounda kanjani. Ayinami ivoice yami ngiyayizwa. Sengiyayazi isounda kanjani. Ningasho nithi hayi uthwala ke lo noma ungakangiboni eh? Ngoba ivoice yami ngiyayazi. So the sound of God's voice. UJohn wathi mayethi konje ngayifanisa nanophela wathi ifana namanzi amaningi. Ayiwona amanzi amaningi. But ukuzwakala kwawo ezindlebeni ngathi uzwa amanzi amaningi. So when Jesus was saying the rivers of living waters will flow, kusho ukuthi it will be making that sound, which means the flowing river there is the voice of the Holy Ghost. Jesus was saying the Holy Spirit will speak from within you. Akuyona nje into umsindo njengawazi. These are the voices that you can hear and interpret them and obey them, because God, the Holy Spirit is God. He deserves irreverence. He deserves the fear of the Lord. He deserves the obedience. Thina uMoya oNgcwele simthatha, yazi kulula abazalwane ukungamlaleli uMoya oNgcwele. Futhi imvamisa we don't even recognize the presence of the Holy Spirit in your life. The steps of a righteous are ordered by the Lord. When the Holy Spirit ordered your steps, when uthi hayi kube kuphela kwakhona into yathi athi angijike ngapha. No, akuyona into. Yabona le nto engizama ukukhuluma ngayo lapha endaweni ka-Ananias noSafira, ukuthi bashisa uMoya oNgcwele bambeka waba yinto. Nathi manje sithi kunento nje vele yathi. Uzuthi hawu yazi kube ngiyilalelile le nto ethe angithi ngaba ngikho lapho. Akuyona into, it's the voice of the Holy Ghost. Oh, Jesus. Because you are a righteous man, he ordered your steps. Susho ukuthi ekuseni yazi nje kuve ngivele ngibona ngidileya nje ngivamise ukuphuma ngo-7 o'clock but ngize ngaphuma ngo-7:15. Now you know ukuthi uma uphume ngo-7 o'clock leya accident izokufika lapho, but you are unable to know ukunikeza uMoya oNgcwele i-credit. UMoya oNgcwele uthe akudileye, susho ukuthi ngivele ngadileya ngathanda uMoya oNgcwele. Oh, Jesus. Amen. Because he's God. He knows the past. He knows the present. He knows the future. Oh, Jesus. Akuhlezi lapha. Oh, Jesus. And uyathetha kaloku. Hayi akathi. UnguNkulunkulu othethayo. Uthethe emntwini. Oh. Amen. Jesus is writing to the seven churches. In all of them. Uthi, let he who has an ear hear what the Spirit says unto the churches. Ngoba the principal teacher in all the churches of Jesus Christ is God the Holy Spirit. Not the fivefold ministry. Oh, The Jesus. fivefold ministry are the tools in the hand of the Holy Spirit. Oh, Jesus. Amen. Oh, Jesus. Amen. Moya othethayo ebandleni ekufanele kufane njengebandla lama-Antioch sizwe ukuthi kuthethe yena. Oh, Jesus. Kuthiwa lapho ikhonza lithandaza liminister to God, uMoya oNgcwele wathetha wathi, "Separate for me Saul and Barnabas." Wathetha uMoya oNgcwele ebandleni ngoba uMoya othethayo ebandleni, sibona othwala, thetha uMoya, sibona othwala, thetha uMoya. That is why Paul wayengenamahloni kunezinto ayibhalayo athi, It is not the Lord but I." Hey, Nkosi Athi uJesu. lokho esengikubhala manje akuvele enkosini, kuvela kini. Ukube kuya ngami ngabe ngiyahlala lonke ningashadi, and he will say ukube kuya ngami. So if Paul would know when it is the time of the Spirit speaking, when it is time he is speaking, then why uthwala cabanga ukuthi yena njalo uma ethethe umbhobho ukhuluma uMoya? Yeah, Nkosi yami. Because you must know ukuthi noma emi lapha phambili, uMoya oNgcwele ukhuluma. Oh Jesus. Oh. And abantu abahlala naye, abathunywa kuye. Oh, kwesinye isikhathi uphuma enkonzweni, abazalwane bebusisekile, beginqike, barola phansi. Uthi uyafika endlini, akuhlalise phansi, akuhlalise phansi, awuthethana, ungene kuthuma lapho indlu igingqike phansi yonke, zange wathetha nento ekuthume yona wena. While everybody is blessed, wena ulele ebusuku, uyakhala, uyaxolisa, uyaphenduka, uthi, "Moya Ongcwele, ngisize, next time I must not repeat this mistake," because you understand ukuthi uJesu uthe ebandleni lakhe khuluma uMoya. Let everybody, including the speaker esiphethe mic, must listen to the Holy Spirit. Amen. Not only the audience, abazalwane abahlezi phansi, nasi ispeaker esiphethe mic must hear what the Spirit is Oh saying to the Jesus. church, ngoba ukuze uzokhuluma ebandleni, awuqhamuki from elsewhere. You are a permanent member in the church. Oh, When God rebukes the church, nawe as the one asebenzisa your mouth, you are being rebuked. Oh Jesus. When He rebukes us, sisukuma sikhala, funa nawe usukuma ukhale kanye nathi, ngoba it's God the Holy Spirit who speaks in the church. Ah, Thixo makasize siyibuyisele kuye. Hayi wena Nkosi, akasize siyibuyisele, akasize siyibuyisele kuye. Oh Jesus. Akasize siyibuyisele kuye, akasize siyibuyisele kuye. When Apostle Ben was in overseas, they say it was around 1968, and then God appeared to him. Then He said to him, "You must come back to South Africa and bring the church back to God, the Holy Spirit." Kuze kuqale that season eyayibizwa ngebhotshana. It's because God had said to him, "Bring the church back to the Holy Spirit." Because uJesu manje ushiye uMoya oNgcwele. And uMoya oNgcwele akusona nesithunywa sikaJesu. Is God. Is God ehlezi kubantu bakhe. Is God ehlezi phakathi kwabo. Oh Jesus. Is God speaking to them. He carries the power of God. Masithi God is the Almighty. All the might that God has are in the hands of the Holy Spirit. God, the Holy Spirit. Oh, Jesus. Funa sibuyisele uMoya oNgcwele endaweni yakhe. Oh Jesus. It's an indictment against my church. It's an accusation against my church before God. Sisusa uMoya oNgcwele endaweni yakhe. Izindawo zikaMoya oNgcwele zimbili. Uhlala kuma-individuals. Ahlale ebandleni. Hey Nkosi. Yo, sincede Jesu. Maybe the individuals are still filled with the Holy Spirit, but ebandleni simsusile endaweni yakhe. Ya, simise ezinye izinto. Sayimisa endaweni yakhe. Sekunezinto esizilalela okudlula yena. Ya, sister, abadala bangakutshela, sasingekho thina, but bazokutshela abadala ukuthi ayikho conference eyayiphuma the apostle engabuyanga the following morning azothi yena uyaphuma kwi-resolution ethathe i-conference izolo, uthi ngoba uthe yolala, Moya oNgcwele wakhuluma naye, wathi le ya decision eniyithathile i-wrong, ayiveli kimi. Kubuye ngakusasa ukuthi kwaNkulunkulu athi no. Angisafuni ukuhamba ngayo hambani mina ngisayi. Oh Jesus. Hey. Because he had an understanding ukuthi ibandla lishiyiwe kuye. Lisele kumoya ongcwele, umoya ongcwele uyakhuluma. Umoya ongcwele bazalwane une-final say in the church. No, une-final say in the church. Asikwazi ukuthatha igqibo size sizi-implemente singayizwanga ivoice kamoya ongcwele kwesi sigqibo esisithathayo. Noma ngabe isigqibo singantoni, lalela, in the kingdom of God everything eyenzeka ngaphakathi belongs to him. Oh, Yenzelwa Jesus. yena, yenzelwa udumo lwegama lakhe. Asikwazi ukumkhipha ngaphandle. Kunesinye involve we acknowledge presence yakhe so that naye i-rulership yakhe over the church ayenze kahle angacompete namuntu. Ngongcwele angathi kungakhona ihlabo elidilizayo. Hey Nkosi uJesu. Ngoba lihlezi endaweni yakho manje. Lezi ihlalo kuhlezi abantu. Yo. And ngoba lezi ihlalo sendaweni yakho moya ongcwele sebecinga ukuthi yibona bena-final word over your church. Kanti no, it's you who have a final word. Uthi uPeter ekhuluma, uthi uPaul ekhuluma nama-elders ebandla lase-Efesu eyeJerusalem esazi ukuthi akasezukubuya uthi ma-elders ziqapheleni nina. Yo. Lo mhlambi umoya ongcwele anibeke kuwo ukuba nibe ngabelusi. Oh Jesus. Endlini kaThixo akakho umuntu ozibekayo. Lutho, akakho umuntu ozibekayo, akabekwa nangabanye, ubekwa ngumoya ongcwele. Amen. Iproblem kudala something. Kudala something. Kudala thina umoya sesininzi iheater sifuna zofudumeza la endlini sifuna zofudinga phansi sirole sikhanye siphume siyoqhubeka nemisebenzi yethu ye-disobedience. Oh sure. We don't want him commanding us. We don't want him telling us to stop. Hayi noma sibancane kodwa bakhona sebalala manje esafika bese khona uNkulunkulu esebamisile ebebenganqeni ukuthi inkonzo ihamba kahle asukume ugogo Mkhize athi wo manini ihamba kahle athi manini uthi uNkulunkulu lento eniyenzayo manje akuseyiyo iyekeni. Sasibancane kodwa sayibona. Sike sambona umoya command ibandla. Li-align, li-adjust, lingene endaweni. Ngoba yena uyazi. Bazalwane asikwazi la siyakhona sifana noPhilip wathi Nkosi sikhombisa indlela. Kukhona izinto esingazazi kodwa umoya ongcwele uyazazi. He knows ukuthi kunini la khona kumele simashe siye phambili. He knows when we must stop. He knows when we have turned our faces away from God's face. Athi hey, guqukani manje, funani ubuso benkosi. Abantu ababambile religion bathi sifuna kanjani ubuso benkosi konakelephi ngoba kuhamba kahle. Hey, konakele. Konakele. U-Israyeli wakha ithole legolide on the foot of the mountain, on the top of the mountain. uNkulunkulu unoMose ubhala imithetho edwaleni ezansi in the same mountain. U-Israyeli wakha ithole legolide because when we turn away from God we're not gonna leave this house. Azogcwala ama-convention ligcwale nekhabathi kanti kudala. Yo. Some. Sizomhlubuka. Asizuthutha sihambe. Sizomhlubuka khona la entabeni yakhe engcwele. So may God help us. May God of heaven remember us. Oh, Jesus. May He tell us what we need to do. Mhlawumbe yini ngedwa. Ndidikiwe kuqala. Undidikile. Yo. Uningi ngakho. From Sunday school ngepower. I am tired. Yo. I need God. Engezwa ngaye. Wayesefikile ebandleni. Uphi lo Thixo? Uphi? Uphi? Sakhuma singasaboni. Siyaphi? Siholwa ubani? Oh, Jesus. Siholwa ubani? Siholwa ubani? Akakwazi ukungabonakali mayizihola. Mayizihola ubona ngayo iy'ngane ey'ncane zika-Sunday school. Siyambona. Mayifikile siyambona. Akakwazi ukungaveli mayikhona. Saqhuba nje. Kwayi-business as usual. Sibhekephi? Siyaphi la siya khona? Thixo kaNkulunkulu. Ngeke usikhumbule namanje. Oh, Jesus. Usho ukuthi ngeke uyithethelele izono zethu. Ngeke usakuthethelela ukuhlubuka kwethu. We are a rebellious nation. We are a rebellious church. We turn against you. But will you not forgive us and revive us again? Oh, Jesus. We want to live. We want to live. We don't want to pretend as if we are living, but we are dead. Oh, Can you Sala. revive us again? Thank you, Jesus. Oh, Jesus. Will you, oh God, will you remember us? Will you revive us again? We want to live. Sifuna ukuphila. Oh, Jesus. No, Bawo, sifuna ukuphila. No, Bawo, sifuna ukuphila futhi ukuphila esifunayo. Ukuphila okuza nawe. Ukuphila okuza nawe. Ukuphila okuza nawe. Yikhona esikufunayo. Will you revive us again? Sicela uze ngaphambili mfundisi. Jesus. Siphambi kukaThixo abathandekayo, inhliziyo ezithobayo, inhliziyo eguqukayo. Kuleyo uMoya oNgcwele ayithethayo akekho ophuma ngedischarge. Oh, Jesus. Sonke simele ukuba sizithobe, sonke simele ukuba sambathe esikwexayo, sonke simele uba simcenge uThixo, simele uba simcele, will you not revive us again? Sihambe sakuqhela Thixo, sihambe sakuthatha for granted, sihambe sacinga ulingana nathi, sihambe saba rebellious kuwe. Sixolele Bawo. Sithi kakho Nkosi ebuninzini benceba yakho. Haleluya. Yithi emsindweni wakho ukhumbule inceba. In your anger, please remember mercy. In your anger, please remember mercy. Alivumi ixesha esikulo that we be normal church people. Asilola loo nto. Moya Ingcwele, sidinga wena. Singekuwe asinawukwenza. We need you. Sicela sonke sithanda.